Сәлем алейкум, бұл хабарлар программасы. Студияда Евгения Пекунова. Бүгін бөле вакаларында екеді жетіз. Киеде Кирусия Чеханесы янында Эрвин Кайдат акциясы өткерілді. Қарай мемори сынырында Незарет нұқтыларын донатылуын не олажа. Русия пысқан елінде тұтылған Украин сияси омбыстырыне шоколадлар берілді. Измаил лиманында тұтылған танкерін экипажы Русияге қайтырылмақта. Бұл мәліматны Русия башы Чеханесы таздықлады. Дайвелден Русия ТАСС информ агентлігінің мәліматына көре, гемеде тахминен 12 Русия ватандашы барыды. Хатырлаттам, дайвел Украина түркесізі қызметі Русия танкеріні тұтты. О кешкен сене ноябрында Кириш боғызында Украин арби гемелеріні тоқтатайды. Бокта СБУ матбуат катибы Елена Гетлянская айты. Бу оператив видеода тиркесизды хадимлеры Русия Катерине яғынлашалар, о Русия байрағынен Измаил лиманында тұтылды. Тынтылден сон весехаларны вирадио субет язышмалары тұтылы палынды, танки разылары сорғыланды, шыды танки тывкефе хадам бахкемеге шефаат азырланмақта. Это капитан корабля поднимается. За ним работники службы безопасности и понятые. Капитан корабля, старший помощник капитана. Бұл кадрларда бұлтыр ноябрны 25-інде Русия танкері азақ денізде елны қапата. О вақыт Русияны мақсус қызметлері керет жеварынды кебетарап суларда негі Прибердянс катердерінен яны қапурет бұксеріне аташа чиханады. Украин гемеджелері сынырны ханусыз кешкенінде қабатлана, оларын Эпсы или Фортовада тұтылмақта. Хрым и шадамы Али Бариев Московада Келефортовадан азат етілді. Бұқта бізге әділеджі Джемиль Теймішев айты, бір әдден зияде Бариев апсты тұтылған еді. Шимди о Крымдан терк етмеджігіне дайыр кәгіт имзалады. Имаймыз алтындакилерні минфаатны хорчаламақ үчін да зияде малумат бермекне ұйғын кормеймыз. Хырым иш адамы Ресоль Белеляев ве она аид ширкетінің мудері Али Бариев кешкен сене апрель айында тевки ифтергенады. О вақыт Харасов базарда Белеляевнің тюкенларында тентувлер кечерді. Сон Ресоль Белеляев ве Али Бариев тевки ифтерді ве Лефортоваға бұштырылды. Олар бұзылған мал сатханында хабатланай дейлер. Апрель айында Ресоль Белеляев чехышны сатханған весеханы имзалап азат етілді. Хырым бірдімдігінің фаали Нури Абдурешитов Бақчасарайда кейжғати полеске изат бермекні реді ті. Әдлейджі Рустем Кемелевнің сөзірене көре. Нури Московада кейу хырым акимеге барғаны себебінден полеске чығырылған. Абдурешитов Московаға ватындашыларға қолдытмаға барған. Она чағыртма висқасы денілген кәғыт берілген. Ичінде не даваның саны, не де статусы ақында малымат ек. Яне ек кімдір? Шат мы, зарар көрген тараф мы, хабатлы мы белі дегел. Анжақ бұ чарқұрылға Русия Джинайет процессуал кодексінің екінші маддесі қошылған. Яне өзі келмегенде шақыс тақдирде зұрлап кетіріле. Мен бұны болик полисіне көстірдім. Мен бұларның бұның алақасы ек, бұны насыл етіп мында қошасыныз бұл джинайы ішінен бағлы да, дедім. Бұнда Навель Хырым бірдімлігінің джимаат журналисты Емен Рустемовны ижғади полис қадимлері зиярет еткен. Олар бұл сене үйелінің 11-інде қайда ұлғанынды өгренмеге тұрышқанлар, о вақыт о Москвада апелляционның тұрышывны айдынатқанады Рустемов бізге инжеліклеріні ақындай кейетті. Бірісі өзінің танышты ве 10-ші ве 11-ні анда не яптын деп сұрадылар. Москваға бардың мы? Анда не яптын? Не үшін бардың? Вес айыры. Үште бұларыны сұрадылар. Менден аңлатма алмақ істеді. Олар янында оқушыма телефон ашып месіле алашты. Бұ ерге Русия анаясасының 51-ші маддесіне әсасландым. Яне өзім сөйлары танышларыма қаршы үш бір изаат бермеджегіні айттым. Московада июльнің 10-11-де полис Хырымдан келген фалины тевки феті ұларханусыз митинг тешкелету феті кечіруді қабатлана. Московада кенеразылық акциясы Русия Юхырым Акемесінде дел Хырым татарының қарағыларға қаршы акцепляцияға бұғышлана. Олар незбетен ижғал етеген Хырымда есақланған хизбутақлы тешкелетінде іштақ еткені себебеден дохозден 17 сенелік апыз джизасы тенленді. Кевдеке Русия Чеханесы янында ижғал етілген Хрымда қырсызлаған ве ғайып олғанларға бағышлаған Эрвин Хайда акциясы
Откерелді. Бұл кере о 38-інші сефер кешті. Онда қырымсоз бірдімдегі тәшкелетті бұндан ғары таквим 15 адамның кәғытының қапада жақадлы перформанс кечерілді. Насыл кешкенінің Сергей Швец көрді. 45 осіп. Русия Федерациясы қырымны ілха кеткенінден берлі 45 инсан белгісіз ғайып олып кетті. 6 кешінің өлісі тапылды, 2 кеші аписханеде олғаны малым олды. Бір кіші экстрадиция япылған, 15 кіші ақында есе іч бір малымат йоқ. Бүгін кежірілген Ирвин не ерде акция әвелкі сойларындан фарқыты. Русия Елчіханысы өгінде Ирвин Ибрагимовның доғған күніне бағышланған тақвим хапатыр бұ 15 кішілік бір сайфи әділі перформанс ічра әтілмекте. Перформанс зорбалық нәтижесінде Қырымда ғайып олып әледа тапылмағанлар аныла. Елчілік кереші өгінде бір софра донатылды. Перформанс мөлліфлерінің сөзлеріне көре, қопарылған сайфилер ілха кетілген Қырымда ғайып болған инсанлардан сон кечкен вақытны тимсал етті. Мен бұл девлет тәк яшаханым үчін әркесінің ақы құрчанылмалы, чүнкі әркес айны алға түші біле. Ирвин Ибрагимовның шахсен таныйым, пек яқшы инсан. Қырымдан белгісіз ғайып олған инсанлар аққында қатырлатып тұрмалы, чүнке 15 кішінің тақдиры әләда белі деген. Сергей Швец, Андрей Хусталев, Хаберлер, ЮА Қырым. 113 күнден соң ішғалі деген Қырым емірі сынырында Қаланчақ, Ветчанғар нұқталары донатылмаға башладжақ. Құрылыш бітіп ештіштірежек мен фияны күрешчіғы штықтарында нелу жығыны Дмитрий Нитет оғырынды. Бір етчекті біраз отырмақ керек. Біраз отыраджақ разылану верлері олмады. Біраз тала олсын, бірді суықларда да. Қызылмаға форсат олсын. Конечно, хотелось бы, чтобы немножко накрытый он был. Устю біраз қапалы олсын, іч олмағанда аяқ елі олсын. Бұл бинада Украина инфраструктура назірлігі ерліше. Назир Муавини Юрий Лавренюкнің сөзлеріне көре, артық 2 кереші чықыш ноқтасының лейхасы азыр екен. Құрылышы үчін 99,5 миллион гривна тапылған артық. Режим зоналарыны құрмаға етер. Сервис зоналары үчін пара іш адамларындан істеніледжек, яда девлеттен. Паршу чергу будівництва нас дедлайн. Құрылышының ил басымағы дедлайн ноябрінің 15-ші, дедлайн о күні кечмемелі дегені. Сон сервис қысмы құрылажақ, юл сонына қадар чонғардақ, Қаланчақта әсе келеджек сене япылажақ. Схемада лейха шеклені көресіңіз, лейхаға бінайын сервис қысмында автостанция, банк бөлігі, базы бір финанс мөзіселері, сынап, емекханеве, мевджуд паралар бұна еті. Питання відкриття медичного пункту. Тібі болю, кілячхане, почта, кібі шелер, яны кіріш чықыш ноқталарының яны лейхаларында әсапқа алынды. Халқара қызыл хач тешкіляты артық өз қадимлеріні елап чалыштырмаға азыр олғанны, чонғар ве қаланчаққа елай жағыны білдірді. Бұ ілк басамақ олажақ, сонра мұтықасыларыны азыр олажақмыз. Бұ ноқталарға яқын олған қастаханелеріні джелп етіжекміз. Әкімден әвел ярдым әті білейджек, фельдшер яда әмшіре бұлынмақ керек. Әжілі ярдым 8-12 даққада мұнда етіп келе. Үлк ярдымыны көстірмек ісі орта сүйедекі қадимлерінің бойын борджыдыр. Мұнда автобус еді башқа ше қатнаймы, еш бір ше көрмейміз, өзіміз кетеміз, автобустар йоқ мейе, йоқ, іште мұны бөлек кетеміз, көресіз ма? Нақли еджілерінен лафетеджекміз, ятырымджыларыны да джелпеджек оламыз. Олар автовокзал кебі инфраструктура құрарлар білке. Бензин станциясы олса, бір қысымыны автовокзал қолланыр. Дмитрий Нитет, Андрей Хрусталев, Хаберлер, ЮА Қырым. Русия пысханелерінде бұлынған украин сәси мүмбістері осетлары езілған шоколадларыны алғанлар. Бақта бізге журналист Виктория Ивлева айтып берді. Бірабер адлы Арбейве сәси мүмбістерге дестек фонды шоколад тюкенінің бірабер 80 шоколад әзірлады. Сәси мүмбістерінің ана бабалары оларының Москваға алып барды. Лефортоваға шоколад назыл кетірілгеніне ақында бізге Виктория Ивлева ике айтып берді. Мана эки адвокат язды. Володя Терещенконың адвокаты шоколад яхшы барып етті дей. Андрей Эдернің шоколады есе ортадан сындырылған, ләкен бұнда ярама нет барды деп саймайым.
Эрбыры сына были, лякин о парча кисек олмаган. Эйдеры се пек мемнен олган. Эрке селям ве тышекюр айтырган. Башкалардан хабирим йох. Шоколадларны бір хысмыны ана бабалар янына алган. Ве егетлер азат олган сон кустречек кендер. Амаксириеты берілген. Якши барып эткендер деп умудетем. Программа «Мессона» на ЕТС. Зачем студия Евгения Пекунова-Челште. Бизнес-серия «Тенс» в ЮАХРЫМ. Стефи Синяхошлова из Крушкенджи.